Wah. Sing aéng-aéng. Dong, tara pecéh-céh mun sebetul kesikan gong. Ditepuk. Aduh. Inggih. Matur kusuma. Adah. Hah? Apa orang ci? Terima kasih, no. Cie, matur suksma. Kéné, kéné. Terus, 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 terus. Nah, abing banci, abing banci, tomprok masih. Lagi, lagi, Pak, lagi, Pak, jebos, Pak. Ya. Terus, terus, terus. Ci ngujang kema. Ci ngujang nutup. Kata dentang milu. Ni mara seken-seken gamelane no. Becik gati. Ya, wow. Gati wirama. Apa di Sarbati liwat. Eh, ci bin tutup. Ci bilang ada nak kejeroan tutup, ci. Aduh. Ngomong, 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 jadi. Pidan kena corona sing mati jani mirip. Pun ngigel ngesek-sek polone. Inggih kaping ajengan. Ah, hah? Ati ajengan. Pertama-tama kaping ajeng. Inggih. Nyomaning. Nyumuning. Nyomaning. Ulungan. Ulangi. Ngelangi. Ulangi. Bongol. Ci bongol. Cang, Bong. Aduh. Rahajeng pengit iki. Aduh. Selamat malam, apa ya? Rahajeng wengi, ci pengit. Entut kadén ci. Rahajeng wengi, ida dané sareng sami. Bapak-bapak, ibu-ibu, milah ibu-ibu celepek-pek milah. Eh, sing cocok bungut ci. Apa lagi? Ibuné milah melinggih ngono kuwi apa ya? Pedampiak. Pedampiak. Iya. Hah? Pedampiak. Ibu, eh? Pedampiak. Pekné jo. Iya. Awis sak bungut ci. Men bapak-bapakné ndriko celapat-celapat. Oh. Glindang-glindeng. Glendang-glendong. Ah, glindang-glindeng. Panggung. Inggih tabe nggih, tiang meju driki. Nah, jujuk. Oh, jujuk pragat ci meju. Marep teka di meju mah kita megelekan. Mejujuk nggih. Oh, jujuk. Ida dané beten melinggih sugriwa sareng. Oh. Sing umut, sih. Nah, benyah payasan. Ajan pergi ngongkut. Kasar. Aja ci ngomong 16, lo kutus boleh ci. Ini anak marep sura Juno, jani kok becing-becing ya. Sugra, ai. Sugra, sareng sami nyanan ampura kaping ajeng saking iwang tiang matur basa Bali. Wiwitanipun ya kula mboten wong Bali. Oh, sing nang Bali nih. Ceritane niki tiang nak Jawa, tapi astungkara. Oh. Apa? Astungkara. Astungkara, tiang sampun dados nak Bali pang gondong 27 ya tiang. Demen dados nak Bali. Tadi demene? Kurencang nak Bali Ratu Besar. Oh, iya, tai belek aku sing ngerti wae. Tai belek. Adene uli Bali kurang ci. Demen lah kurang nak Bali, bangga sebagai orang Bali. Nak Bali terkenal di seluruh dunia, jemet makarya. Tepuk tangan buat nak Bali. Cara kurencang nak seleg megaé. Semet ya megaé. Eh, semeng megaé, siang megaé, sore megaé. Kadang-kadang tengah malam bangun yo nagih megaé, Mas. Oh, kan buang, Ci. Nak semere gedut, ah, niki mula buang. Nak lembur. Oh, lemburnya. Sing percaya tuni das lemah jam 3 mbok bangun kurencang. Langsung megaé. Eh, ngencang gen pules tas ben gendeng. Nak kiap matane basangne, sisikne kembung, anyang-anyangan yo. Oh. Oh, betene mentul. Ah, eh, niki mula buang niki. Buang prascita bungut ci duan tu. Oh, tuni melukat. Bin napa takon, Bin? Kurenan ciné, yang di Bali kurenan ci. Adi kurenan cang kan terus takon, kurenan ci ja takon mah. Paling kéngkéné kurenan cang. Cang lah. Dé ci takon. Cang, mbok ci meng, daripada ci gedebek kena jak cang. Gedebek. Tuh, mbok dé, mbok. Gedeg, gedebek. Gedeg, gedeg. Nah, tuh, mbok paling gedé ci nak menehan, nak. Gedé, paling gedebek tuh montor mau rodo kayu, gedebek ada ané tuh. Iraga sebagai apa adanya satu rumah tangga suami istri harus kerja sama yang baik. Harus tuh. Makanya apa gaén kurenan iraga bantu-bantu. Sing ngujang gaén kurenan ci. Yé, kurenan cangé kan nut uling bidan ya medagang canang. Nu dagang canang. Yé, nah alian-alian serba kéweh. Kéweh? Medagang canang satu hari ngalih bati 50 juta kan mbok kéweh. Wah. 50 juta. 50 tali beliau. 50 tali ya? 50 tali. 25 tali. 5 tali, 3 tali, tali tiing, tali benang. Ini tali tiing, tali benang. Tali tiing untuk negul canang. Saja. Banyak rapi canangé ceperné medumbuk-dumbuk ya. Benar. Tegul 5 tali, tegul 5 tali. Nyanan ada langganan sing belanja kono ya. Belanja 5 tali, serekek 5 tali, 5 tali, 5 tali ada belanja sing mayah bang, Mas. Iya. Sing mayah ada banci. Nang ngebon. Oh, nang orang nang. Oh, nang ngebon kan mula sing mayah, tapi acepan ya Ratu, metara panggalan ya, mebanten nyanan dija banten intip uling dure. Betul. Bayaban bin surut cang canang. Pak gedean rugi ya. Sing dadi to, bos surudan adane to. Sing dadi, apa canang, apa kadur to, bos surudan sing dadi to, Bin. Omong-omong kurenan ya pedalem kuren cang tugasne mendagang ujanan ya. Mau musim hujan ini, biasa. Yo, ujanan bin sada dagangane tilah sing payu-payu. Apa nek ada beli? Oh, uling di pasar Denpasar, pasar Kreneng to. Kreneng. Oh, Kreneng. Mejalan nganginan teka di Kabupaten Ginanjar. Langsung Gianyar, Ginanjar. Atau kok Gianyar? Terminal Batu Buluan ngono ya? Apa ada? Batubulan. Batubulan. Oh. Teka di Kabupaten Klengkeng terus Klungkung. Karangasem. Klungkung. Hah? Klungkung. Klungkung ya. Klungkung. Nah, klungkung. Sing payu-payu mulai dagangane telah hantu Bu pedalem Bu Ratu Betara tai jelek aku. Nasib yo jelek gitu kan. Nah, ndok apa yang penting raga tekun. Tetep nunas ica. Nah. Pules yo jumang ngerok. Maluin malu. Sing oyong baju ini. Bulan pitungnya dina. Oh, bulan pitung dina. Bulan pitung dina cang sing mapamit uling di pura satu keluarga. Oh, ajak onyang ya? Onyang ngayah. Bulan pitung dina. Nggih. Sing mau pamit, mau pamit. Banyak irit hidup ya. Ada itu. Di pura nunas terus ya. Weh, itu numpang hidup ada di pura tuh. Eh, panak cange ngayah ngigel. Foto bisa panak cing ngigel gitu jeneng nih. Oh, nak gua mekeber igel panak cange. Susah iman juara. Sing kae milu lomba. Mun mau keber? Ya ngigel manuk rawa kan misi mekeber. Laman sing mekeber kan manuk rawa kena setip lho adane tetai gelek apa ya. Weh, to igel misi mekeber sing yo panak sing mekeber ke bisa. Ya, kena to sikori lah kuci. Ada lipi di mukane masa maju nyanan sotot lipi panak cange besah pasangne tai gelek apa. Nah, igel menurut kita ci rubah-rubah ci. Nak boren cang panak cange jani buah bacang no. Oh. Dong nyemak gaene boyok-boyok. Sing dadi nyemak boyok. Kenyel bapa sakit bangkiang entut bungkul ngainyi. Nyanan pelih pergaulan truna-truna nyobak nyi konyang. Bapan nyine sing kae nyobak cepok gen. Iya. Weh, panak bangsat situ. Tombo. Sing dadi gitu, nyong gitu-gitu panak ci. Makane sing dadi ngoren lagi yang ya. Apa tawan ki? Ngoren panak ci sing bisa. Oh, panak ci ngayah ngigel bisa. Ngayah ngigel. Oh. Lah menane muani ya. Eh, apa? Eh, ngigel patuh. Ngigel masih? Nak cenik nu SD ngapa tombak? Ngigel apa? Taring barisan gede. Baris gede? Tombo. Nong ni, nong ni, nong ni, nong ni, nong ni, nong. Ada ambulan tadi. Tuh, kok pas yo ngigel ambulan lewat. Pasien covid bangko kelone. Kan ada tuh sing juga malam baris tuh. Len tuh ambulan liwat len gambar baris papeng apa? Baris laman baris tunggal len. Waduh, waduh, anu ini ngomong, Pak. Gung Aji Anom Ubud taring baris juarané. Oh, dina nining tong anu, dina nining tong, oh, dina nining tong, entah nerang naoné, pada naoné, pada naoné, pada naoné. Lho, ci mula daya, ci cang ngigel, ci kok pules? Oh, ci pules. Ada baris misi nglangsek, Bro. Ci pelih ngalih tongos. Adi pelih. Puter kanan, ba beneh puter kiri, cen kemon dik ya pang sing kena. Gigi sih kan bener yang misi nglangsek, Bro, baris. Gigel kan sing bisa saling ngalih lelek-lelek. Waduh. Oh, ibu bisa kalau gigis gitu. Mana sih nih wani igel baris? Baris. Men cai? Lho, cang megidung. Wah, sing ngaé-ngaé bisa aja begitu. Juk kén pecalang. Bisa ngomong kidung juk pecalang di pelih kidungané ta. Tapi matur dumun sareng dadané niki. Boya titiang manah ya ngreredan kawibawan budaya duwé. Sangkaning tiyang bila kaon kelintang mara mlajah pangatur rayah. Tondén pragat kidungané mbujuk ajak pecalang. Kéngkén lan bisa gara-gara Purwaning kang. Langsung pecalang. Ngenyén ci murin ningkang di pura wetuan tai bilek. Asih didunge pecalang kok bading to. Ningkang purwa. Eh, sing. Apa bading ngenyén? Purwakaning. Siji apa bading? Nyén. Kidung apa bading? Purwakaning. Ci ningkang. Dungki kaning, kidungné bading kan dungki aja nah. Sing, kidung maksudnya. Ané bener, pang sing tular ajak alit-alit nyanan. Oh. Ané kaon, ané boya, ané buang, ané jaruh sampunan tular ya nggih. Oh. Sing bener iku kaya ngene ya. Purwa kani. Arep terus. Op, stop, berhenti ngoyong, istirahat. Sangsot cang. Yo, cang sangsot, cang mbok bisa nyangsot iban cangé pedidi. Ci mun sekana saja ci meleceh ke seni budaya dan itu. Kok ijo ada rejang renteng ini cara igel bojok ini gini. Sing ada. Itu cuma untuk tuh. Sing ada tali rejang renteng ini. Oh, sing ada tuh udah gitu, kurang jingel. Tuh nak kejadian tuh. Kejadian yang kira nih. Kurang cangé kan buat awang ci. Oh. Nyonyone gede. Ke orang ini kurang jingel nyonyone gede buat awang cang. Nyonyon kurang jingel mulu gede. Putih. Bisi pucuk lagi selem. Tawang kan tuh cuma orang aja tiap rame cuma orang yang kurang ci acung gitu. Tawang ci. Tawang cang. Kok apal ci nyonyon kurang cang? Berarti ci ngamah-ngamah kurang cang. Apa mula guna? Sik, ci keceplosan ci jengi marot ci ngaku. Sing itu maksudnya asane gitu. Nah, mbok kadung sing kengken. Ping kuda ci man. Nah, bener-bener. Kecepok. Ya, nah, ini mama tuh ya. Segede ci. Kemudian pede man. Sakan sing pede sih. Man tak cepok kok pede. Ini malah timpal luwung adane. Ngerti ci cang pelih. Kita sesama temen tuh sing dadi saling medhe. Saja. Apalagi ya gua magelo aja temenan malah. Masa ulang kuda ci man. Cang ping pat man kurang cie. Lho, ci kok pedih? Kone metimpal sing dadi pedih kok. Incer nyaman ci. Ping pat. Lho, ci cepok kan nu susukne ben telu. Mau amah ben pang telu mau. Mak daene didong-didong nyaneng kena pastu raja palo ci ngene. Oh, tawang. Karma palo. Palo. Jelek gae, jelek teko. Alo ginawe, alu nengok. Wah, alu. Cita ida apa ci? Ne malu ning igel kurang ning cine keto deh, ijo man. Igel cang renteng kok keto. Ki ben inget ben urus cito. Nah, nyonyone gede talen BH, talen BH-ne bawa mekere pegat. Orin cang ganti, mbok, 16 ica ganti tali bihang nyanan ngayah di pura rejangan apa adané? Rejang Lenteng nyanan kéngkén-kéngkén kan lek bapak anggo kurenan kadén sing remuman ya nyanan ya tiang. Wah. Utawa itu sing beliang kurané BH naik. Bo langsung Bang Pis. Oh, Bang Cipis. Bang Pis. Udah. 2000. Ada. Iya udah BH di 2000. Untuk parkir malu. Oh, main parkirnya. 2000 nyanan buat toko BH mencelep pemotret. Oh. Tolih-tolih kecil, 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 asalnya cocok. Betul. Dagangnya tolih. Iya, dagang. Masa boyo len-len cuma isi pelaibaan. Wah. Weh, ngelamit ada itu si Nadi. Nyén pelih. Kurang, Ci. Lho, konden karuan bisa dagangnya pelih. Mana pelih, Ci? Pada nak belanja lek-lek len-len. Sing adi ya len-len dagang antosang lalu, Ci, lemah dengar. Oh, iya, iya, antosang. Hah? Iya, antosang. Tuh, mau pokok sing, Pak, nu tegak nyonyonin nu nekat. Oh, lho, memang nih ada nyonyo jalan-jalan apa gitu? Oh, itu masa ya? Nyeng, nyeng, nyong, nyeng, nyong, pat, mau kelepat. Kali. Bingung ya. Oh, itu? Nyeng, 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 langsung, cek, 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 cek. Langsung. Ini malu, begini malu tuh nang udian tuh. Coba nunduk nyonyoné mah biaya. Bin kemong lilik, bin duduk, bin lilik, duduk. Nyanan sang ngang atin cangé nyanan jero mangku setengah setawu. Wah, mati dia siap parang tuh dia tuh nyonyo lilik. Sing aduh, cuma sekali-kali itu. Itu ada nyonyo lelak lilik bro siji. Nyonyo jero mangku. Tapi lamun iraga kurenan, terutama iraga pang kedas lahir batin. Apalagi wénten peraturan pemerintah, peraturan gubernur, melestarikan busana adat Bali, terutama majeng para istri ibu-ibu yang prasida antuk kalau ke pura pakai kebaya tangan panjang. Kalau tangan pendek pas liu ngelah, yang Bang Ide. Iya, sing itu tadi ya, Bu, konangan tadi. Taler melestarikan budaya Bali sekarang jeroning aksara Bali. Yo. Berbahasa Bali. Bahasa Bali. Ya, diastun tiang nak Jawa, sidan-sidan tiang bahasa Bali, uling bulan-bulan tiang belajar nika. Ada 2 bulan. Kira-kira 40 tahun ya sampun wénten. Wah. Oh, hidup bener anu. Konden masih bisa. Oh, nak mula perlu belajar ning tahun sampai belajar latihan. Bahasa halus, sor singgih, madya andap. Nah, jang. Puniki riantukan Sepatu Kapitu Betara Bali Kajidangan saking Pura Dalem Agung, jagi dipun ulak mawali ring parhyangan malih, atau punika tunas titiang pamekas pangiring utara saking wewidangan adat Penarukan, mangda saksana ngranjing ring nyangkut sekitar. Ada kemudian aturan bakti, kehendak, sampun, sampun dikira. Sampun sami kejuruannya. Bilang tiang sing dunia nomor sendirinya. Sami ngiring Ida Betara Sesuhunan saking irika ring Kéngkén? Bo pas berlangsung sambut pembeleganjur. Aduh, aduh. Tumbén-tumbén ngigel nas uyang-uyang batis kamang-kamang. Adah, mendadak. Ujan-ujan nyam mirip tensi rendah. Bisa ké tensi rendah nih. Antara tensi rendah sang layah. Oke. Coba taruh pacang berubah. Nah. Sampai kira kalau itu malu dari itu mau ngoyong, mana somplok ngiring katanya. Eh, durung, durung, tadi, tadi. Yang nawegang nunas ring Déwa Gede, Déwa Widjana, mangda rauh kajuhan ring Balé Lantang sisi kelod. Malih pisan titiang matur.